guys, hari ini kita akan lawan balerina versus apa tadi? Versus karate. Yang balerina aku bisa. Tapi yang karate aku tak bisa. Sedang mungkin bisa. Balerina dulu ya. Ih, kenapa sih aku nyanyi? Yang lagi. Waduh. Jangan kita karate dulu, Mbak. Balerina. Sekarang versi balerina ya. Baik. Saja mana ya, sini nanti komennya mana yang bagus. Bye.